Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yung kapay umutang ka dagiti sigod nga mamam. No maimpaganak, sublyak ti balay ni Armando. Ha? Adya ti aramidam ijay. Holdapan mi kadagiti kakadwak. Wano saan, kidnapan mi ni Angel. Sa may ipasaka iti dakkel agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanyak. Ngamurayan tayo nga agsubli ni Armando iti abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakala nga kidnapan ni Angel. Tababae da ijay. Kanawan kadwa na ijay balayda. Balsak to da dya katulong. Inawagan nakit din iti bakit bitina. At dantual daw da ijay katulong. Pagparintumangak to ngagpakaasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanong ti bakasyon mo. Sumarunukan to ijay ayan ko. Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag kuman, Papa. Asino ni Tita Fe? Iso ti sekretaryak ijay pagtrab-trabahwak, iha. Nasingpat da ijay abalasang. Mabutengak, Papa. Apay kumaamabutang ka. Nasingpat da ijay kunakmanen. Saan ka di nga itidamo? Kat nasingpat mat ni Tita Bettina? Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak iji abroad. Nukas di amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutengak lata, Papa. Di kagdanag iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, Mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iji bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam ariyon yun? Saan kit din? Nagsasarak tayo at alo dito ospital. Awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot ngamin nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon anak kapungtot. Idimbaga na panaw! Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da di alakay. Agsubli ka ka din iti abroad, Papa? Iha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantayo kanimanang mutina. Jay, dua alalaki iti arwar, Papa? Iha. Kat intun mapan ka ije pagadalan. Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Amangan nasublyan nak nga agpaiso ni Tita Bettina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha? Pag yamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tapngam mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat no ag uniform da, Papa. Iha, kayat kumat anak kasibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao, nga adda bantay. Adda koneksyon da kadagiti pulis. No adda managdakdakes, asumrak iti balay. Mapankan iti pagadalan, ading ka. Adda kadwam ama panijay. Kumuyog da ka di kanyak, Manang? No adda ka iti unag iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, Ijay kalaang kampus. Wen, Manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kasla akmat balod akanayon nga damang bambantay kanyak. Amangan nga no nasakit tinakam ni bakit bitina, kat pagaramidan na ka iti dakas. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni Papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Aywan gayam. Awan kanu ti balay da.
Napanandang ay ngagpaiso. Adda ka din na i-remedium ang kwarta, mami. Di mo ka di makita day ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga ruden. Kakaiso na nga addan makan. Nagngina ti agas ni dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Ay, mami. Nagsubling-atan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin, tama ba itlaang mo ti bakasyon na? Mabalin samad tan arumar ni daddy dito ospital. Ti dakas na, nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Ingka manin umutang iti sa bali ah. Pagbayad tayo, nurumwaran ni daddy dito ospital. Ha? Dahito'y tababangam asilid? Nagbasit! Anya nga rod ngay. No dakal asaled. Dakal matibayad na. Nagbasit asilid? Sapay talo tayo nga agyan dito eh. Ni santan ti maturog iti kama. Data ti maturog iti simento. Oh, iti simento kit din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti simento. Sana balay ni Armando da ito eh. Tapno agsapol kay iti kutsyon. Sayang ti balay ni Armando. Nagpintas ti silid mi kani santan ijay. Sinaysayaat mo kumangamin ti nagpamarang a. Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang arod. Ada amin amasapol mi ijay. Idinto ta ditoy. Huh, anya klase da ito asilid. Nagalas! Anya ti kunam, sir. Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko kumanga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubihing no kasta. Saan lang nga dayta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko. Inaramat da nga agina. Basit lang ti ited na iti anak ko. Madi nga rod ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati panang lukloko ni Bitina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensya na. Ti pa'y dakas. Agsinsinarak da iti sigod nga asawa na. Kasano anadoktalam dayta, sir? Nakita mismo ti gayam na Angel. Inalaan na pa'y ida iti video. Anya? Angel, ada nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Asino alakay? Diya ka mo, ngam na siputak. Naglamang iji bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kin kadayjay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Kan, nakabutbutang tilangana. Naitimbrek mo't tan-a kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas sa panggap dayjay atawakan ka. Prince, di nakadadaywan mabutengag. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaang da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maadaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan, taadadakkel a kwarta ni Armando iti bangko. Diyak lama ka irwara. Tanakanagan kan kuana. Nagbiag tamat akas labak ng idiadata iti sidong na. Ay, di mo la kuman inululpitan ni Angel. Tapno addata pa'y laang ijay. Nagsayang nga rod. Agbaligi ko madadadim. Tapno maaddaan tayon iti kwarta. Hello, Manang Tina. Naka-alerto kayo ka didita? Ang mga nuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Amo dagiti pulis ti amin, Prince. Adada iti asidag, ngamsanda nga agpadlaw. Tapno matiliw da iti akto dayjay alalaki no asitgan na ni Angel. Mabutbutang kamin kini Angel, Manang. Taichat ko kan kuana, amasapul a natural. Tapno matiliw ti awanan baen. Saan na matiliw nga agpaiso? No agpadlaw dagiti pulis?
Amuda ti aramidan da ading ko. Sa dalarumkwas, no maala ti tao ni Angel. Kasanon no tutukan na iti patadem ni Angel, manang. Sharpshooter dagiti pulisa naglemang. Mabalinda at tamaan ti ima ti mang paturong ka ni Angel. Maamakak iti sumaruno ang mapasamak, manang. Adamanin sabong kan chocolates iti lamisahan ko nga inkabil mo, Armando. Ngamsaan mo kanan ang mamimpinsan, tama nga numadiabetes ka. Aglading itaklakit di. Agladingit? Agang angaw ka kadi? Pudno ti ibagbagak, Miss Fe. Napatag ka iti biyag ko. Di na kumamutrabakan, tama nga numamati ak. Saan ka rabrabaken? Pudno ti ibagbagak. Nulakat kayat na ka. Agkasarta dagos. Saan nga instant ti panagasawa? Ang mga nukaslakan ni Bettina anaranggas nga agsyuman. Mangnamnamak asaan ka naranggas. Pangaasim. Tasi ka kumati agbalin. Amadrasta ti anak ko. Apay nga inraman dak idi natiliw da kadag iti pulis. May raman ka, taasawa ka. Kadmaysa, maatap kamet. Gaputa rin ang gasam kano ni Angel. Anya ko mati ebidensyada. At dagayam nang i-video ka data, iti panagsarsarita ta. Kasano harot itan? Mabalod ta di. Dakkel nga ebidensya ti video. Naalang amin ti saritaan ta. At daw-dawatan ka iti kwarta nga ipawpaw it ni Armando. Nagalasan no mabalod ta adwa. Agbababawi ako ni tinaramid ko. No di na kami binaybayan. Adayo ko maanak relasyon ka ni Armando. Sumbata meten at idardarirag ko kan ka, Miss Fe. Maikariak nga tangag balin ang madrasta ni Angel? Maikari ka launay. Nakita ti kinasingpet mo. Di mo pa'y nakita ti anak ko, ngam nariknak ti panangisakit mo kankwana. Maasya na kamin kankwana. Tawan lakat nga rod inana. Ngam saan ta kumapay ngagdarasudos. Agpanunot tapay ana imbag. Pinanunot ko na nalaing na ito, Miss Fe. Kat iswadi na kumapaayan. Saan ta kumaakalaatan ti ubing. Masigurado ka ang mabuteng dayjay ang maadaan iti sabali manin ang madrasta. Nukasta, mayat kang agbalin ang madrasta ni Angel. Dandanin tiyo umay na dito ay. Iso na saysayaan, niya sidig ko pa yung umuna tirik na kanya. Welcome, Iha. Kadwak ni Titam Fe. Tita Fe? Kwa? Saan ka nga agbutbutang kanyak, Iha? Saan ka naranggas? Papa, kabalay ta ka di? Saan? Saan kaming agkabalay ka ni Papam? Ala, intayo agpasyar, tapno makapasyar kamat ditoy, Iha. Kwa? Iha, saan adakas ataon ni Miss Fe? Ala, intayon iti awis na pagpasyaran. Iti kuma zoo, Papa. Okay. No isuti kayat mo, Iha. Ala, intayon. Ato iti orange juice mo, Angel. Sige, ma'am. Vitamin C dayta. Thank you, tita. Ni Tita Bettina. Di nakpay pulos intimplaan iti anyaman nga inumak. Ngam da kayo, kanayon nak nga asikasuan, tita. Nakasaysaya at kayo kanya. Jak ngamin kayat nga umikay ka kanyak. Di kayat ko, nasaya at kumati panaglangan ta. Kayat na kayo ni Papa nga agbalin amamik, tita. Umanugot kayo kadi? No lakat kayat nakaagbalin ang maikadwa nga inam, apay kit din asaan. Kayat ko tita. Ngamin, nasaya at kayo kanyak. Kat masaya at kamat kanyak, Angel. Nasingpat ka nga anak. No kasta, agkalay sa kayo nga rudan ka ni Papa, tita.
Kat manipod ita, awagan kayon iti mama. Kaya't ko nga ijay Pilipinas ti pagkalaysaan ta. Takayat ko nga imbita rin dagiti kabagya ka, Fay. Sige, sikat ti makaam mo, Arman. Ket agyaman na ka. Tag kinaawatan kayo iti anak ko. Pagyamanak matayta, kat ikari, Arman. Ibilang ko ni Angel, kaspod no nga anak ko. Sa anak amarigatan ang mga ramid iti dayta, gaputan na singpot ni Angel, kan nadayaw. Pagyamanak nga rudno kasta. Nakaragragsak kami kan ni Angel. Gaputa si mangbay ka iti biyag mi. Fay. Ikarikmanan, Arman. Oray saan ang nagtaod kanyak ni Angel, ngam ibilang ko, kaspudpud no nga anak. Ditan papagayam, tinagibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.